Ya, persoalan suar yang melibatkan Johor Darul Takzim ketika perlawanan terakhir di Liga Super Malaysia kemarin ini ada di tangan jawatan kuasa tata tertib, serta sebuah terobosan ataupun inisiasi yang baik dilakukan oleh Johor dengan melakukan sebuah kerjasama yang mana ini tentu amat baik ya untuk perkembangan bola sepak. Nah, detailnya seperti apa, ikuti video ini sampai akhir. Selamat datang di JS Update. Ya, selamat malam semuanya, korang semua. Jumpa lagi dengan saya Jutama dari Jalan-Jalan Sepak Bola dari Indonesia tentunya. Semoga korang semua senantiasa diberi kesehatan. Ini di edisi 11 Julai 2023, tepatnya Selasa malam. Oke, ini update follow up video kemarin yang kaitannya dengan kemungkinan sanksi yang bakal diterima oleh Johor Darul Takzim, yang mana sebelumnya JDT sudah mendapatkan sanksi kalau tak silap dari 3 perlawanan, 2 Liga Super dan 1 Piala FA, total itu sudah Rp120.000 Malaysia. Nah, kemungkinan ini JDT akan mendapatkan sanksi kembali dengan permasalahan isu ataupun persoalan suar di Stadium Sultan Ibrahim ketika melawan Negeri Sembilan. Nah, ini belum ada keputusan soal itu, tapi memang sudah nanti itu ada di tangan jawatan kuasa tata tertib ya. Nanti kita tinggal tunggu rilisnya seperti apa. Nah, kalau saya pribadi di video sebelumnya cakap kalau kan aku mengomentari soal artikel yang diposting kaitannya banyak yang meminta untuk pengurangan mata. Nah, kalau saya pribadi cakap di situ juga bahwa jarang kaitannya dengan suar ini sampai untuk pengurangan mata. Ya biasanya itu yaitu selain memang denda, kadang partai usiran tanpa penyokong ataupun tanpa ada boleh yang hadir, nah ataupun kombinasi macam itu biasanya kalau aku tengok macam itu, tapi aku tak tahu nanti apa yang terjadi. Jadi ya semoganya ini adalah win-win solution ataupun yang terbaik lah untuk klub dan juga liganya itu sendiri, karena kita tahu memang suar itu untuk perlawanan resmi itu kayaknya tidak diperbolehkan gitu. Nah, kita tunggu saja. Nah, di situ juga banyak yang komentar bahwa disampaikan bahwa sebenarnya FAM ini juga ada utang kepada JDT kalau tak silap nominal Rp1 juta. Nah, ini koreksi kalau aku ada salah, tapi ada yang komentar macam itu. Nah, mungkin boleh dikoreksi seperti apa yang sebenarnya, tulis di kolom komentar. Nah, ini aku baca berita dari beharian.com. Nasib JDT di tangan jawatan kuasa tata tertib. Sebarang bentuk hukuman yang bakal dikenakan kepada mana-mana pasukan Liga Malaysia yang didapati melanggar peraturan membakar suar di dalam stadium tertakluk di bawah bidang kuasa jawatan kuasa tata tertib Persatuan Bola Sepak Malaysia ataupun FAM. Ya, kalau di Indonesia itu Komisi Disiplin ya mungkin ya. Komdis lah cakapnya. Sentiausaha Agung FAM Nur Azman Rahman menjelaskan ini karena jawatan kuasa tata tertib adalah satu badan bebas dan badan induk ini tidak boleh campur tangan dalam sembarang keputusan yang diputuskan. Kita serahkan kepada jawatan kuasa tata tertib sebagai badan bebas untuk membuat penilaian. Kita pun tidak boleh nak cakap karena keputusan jawatan kuasa tata tertib itu muktamad. Cadangan pemotongan mata dan beraksi di stadium kosong semua atas jawatan kuasa tata tertib dan mereka ada justifikasi sendiri dan mereka akan mendapat penilaian daripada situ. Terdahulu pemotongan mata ke atas pasukan ataupun hukuman beraksi dalam stadium kosong dilihat mampu mengajar segelintir penyokong yang terus degil melanggar peraturan termasuklah membakar suar di dalam stadium. Tindakan menyalakan suar adalah melanggar obligasi penganjuran perlawanan dan bertentangan dengan artikel 70.1 Kod Tata Tertib FAM yang melarang penyokong membawa masuk barang larangan ke dalam stadion. Bekas pengerusi jawatan kuasa tata tertib FAM Kamaluddin Abdullah melihat mana-mana hukuman seperti yang dinyatakan itu sebagai tindakan yang boleh diterima bagi mengelak insiden sama terus berulang. Malah pensyarah kanan Fakulti Sains Sukan dan Rekreasi UiTM Shah Alam Muhammad Mokhsadek Mustafa turut senada dengan Kamaluddin apabila menyifatkan hukuman denda berbentuk uang ringgit tidak akan jalan, khususnya ke atas pasukan yang memiliki kedudukan uang yang selesa.
Ia susulan tindakan penyokong Johor Darul Takzim yang terus membakar suar selepas aksi Liga Super menentang Negeri Sembilan Sabtu lalu, walaupun sebelum itu pasukan berkenaan sudah dikenakan denda 120.000 ringgit Malaysia atas kesalahan itu. Nah, seperti itu. Jadi memang kalau di aturannya, di regulasinya FVM itu tak memperbolehkannya untuk menyalakan suar di dalam stadium gitu. Jadi kemungkinan akan mendapatkan sanksi lagi ya, dan apakah balik lagi seperti sebelumnya atau mungkin ada kombinasi ya. Tapi kalau menurut aku sih sampai pengurangan mata kayaknya nggak sampai ke situ, seperti itu. Oke, itu kaitannya dengan Johor Darul Takzim. Nah, di sisi lain kita juga tahu dikabarkan kembali ada sebuah gebrakan dilakukan oleh Johor. Ini tajuknya adalah Johor dan Singapura meterai kerjasama pembangunan bola sepak. Johor dan Singapura secara resmi mematerai perjanjian kerjasama pembangunan bola sepak menerusi satu upacara di Singapura hari ini. Pemateraian perjanjian dibuat menerusi Presiden Persatuan Bola Sepak Negeri Johor, Dato Haji Ismail Karim, dan pemangku Presiden Persatuan Bola Sepak Singapura, Bernard Tan. Majelis turut disaksikan oleh Tunku Mahkota Johor, merangkap pemilik Johor Darul Takzim FC ya, dulu yang amat mulia DWM Tunku Ismail Ibni Sultan Ibrahim. Menerusi kerjasama ini, PBNJ dan juga FES bakal memberi fokus pada pembangunan akar umbi, terutama pemain-pemain muda berpotensi. Nah, ini kita ucapkan congratulations juga ya untuk Akademi JDT yang baru mendapatkan prestasi di Indonesia kemarin ya, ketika mengalahkan Asiop di final dan juara. Ini termasuk mengadakan seri perlawanan persahabatan membabitkan pasukan-pasukan remaja Johor dan Singapura. Kerjasama ini turut mewujudkan kembali aksi Causeway Derby yang menjadi tumpuan penyokong di selatan tanah air satu ketika dahulu. Aku tak tahu ini. Ini nampaknya sudah punya nama ya, Causeway Derby. Ini bakal direalisasikan menerusi aksi persahabatan tahun membabitkan pasukan pilihan Johor dan juga pilihan Singapura. Di samping itu, PBNJ dan FES turut meneroka perkongsian kepekaran dari segi teknikal, perubatan, sains, sukan, dan komersil. Nah, kita tahu secara geografis Johor dan Singapura memang sangat dekat ya, jadi hal-hal macam ini, kerjasama ini sangat baik untuk kedua belah pihak ya. Kita tahu juga jadi dengan facility yang sangat mumpuni. Singapura juga punya beberapa kayak stadium bagus dan yang lain-lain juga nampaknya ada gitu. Jadi memang cocok lah kerjasama antara Johor dan juga Singapura secara geografis dekat, secara facility juga saling melengkapi lah istilah macam itu. Nah, mungkin itu untuk update JJS edisi 11 Julai 2023. Kalau ada kesilapan aku mohon maaf ya. Semoga sehat-sehat semua. Terima kasih kepada semua sudah menonton. Sampai ketemu lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.